Barakatuhu. Mog báin amar Mog terrorist ókkol ziín niki asé, ítarar faáñtittú neeliyóre militarir hañsé selendar ói zargói de Mog bagir membar ókkol, aró oinno oinno cót cót. Iínor babote kissú hóbor zanaiyum, hás gorí dokor hóbor báin ól. Mog bagi ókkolor midiya ziín asé, ítara surkutta dherusa háiye fán óiye Mog bagi ókkol, Mog bagittú neeliyóre militarir hañsé selendar ói zargói de, iínor babote keéngorí cúu faiyum hoiyóre. Ar Ruáingga ókkol ziín niki asé, begairot ola Ruáingga ókkol, códorainna Ruáingga ókkolore dóri dóri Mog bagit gólai dóddiya, mani zane male nuksan goríbolla, tuáñrattú no iín fúnon sa. Yar baade báin ól endilla kissú Ruáingga ókkol main bumor mazé foriyóre théng báñgi giyé goi, iínore ARSA r membar hoiyóre eçé kissú Mogor midiya ókkole fattarazi goródde iín óite, aró dhoilla bodoilla ARSA r membar tembar Bangladecor hókumotor uttú dóijje hoódde iínor babote aró bout kissú hóbor asé, zaito sódde ítara guñá fúniba. Aziya tarík óilde 28 tarík Marc 2026, aziya din óilde cónibar. Foila cúruttu ziyán hóbor asé, yián óilde onora fotór mazé dekóddiya. Bormar militari kaunsilor torfóttu kissú endilla hóbor elan goijjé de e motabe, endilla Bormar mazé ziín niki hátiyar dóre faáñti ókkol asé de asé, endilla beca beci hátiyar dóre faáñti ókkol militari kaunsilor hañsé zaiyóre selendar ói zargói en hoiyóre eçé hóbor mazé zanaiyé. For example hísabe hoitó sádde hoilé, yiántu soledde Marc macór 19 taríkottú dóradóri 31 taríkor dormiyanor mazé 573 zon membar ókkol, zetará niki dhoilla bodhoilla hátiyar dóre yar faáñtir membar ókkol militari kaunsilor hañsé zaiyóre selendar ói giyé goi en hoiyóre zanaiyé. Ziínor mazé niki PDF, baade Arakan Army Mog bagi, baade DPLA asé de boite, baade KNDF asé de asé. E iín bekkún hátiyar dóre yar faáñti ókkol nam eriya buijjó né. E ítara militari kaunsilor hañsé zaiyóre selendar óiye en hoiyóre hoiyé. Te ehón eçé mesalor torfóttu hoitó sádde hoilé faáñt faáñt hísabe endilla, Marcor 18 taríkor bútore Bormar mazé zibá niki PDF hoiyóre faáñti asé, ítarattú endilla 1000 hañsé hañsé membar ókkol, 1000ttú aró bec bec membar ókkol militari kaunsilor hañsé zaiyóre ítara selendar ói giyé goi. Yar baade aró militari kaunsilor riport motabe códorainna ek thaimor mazé ítara sirif 200 hañsé hañsé membar ókkol be selendar óde, ethikor mazé dairek endilla mani ki nohó, bec bec manúic ókkol endilla selendar ór hoódde zana giyé. Yiántu ítara hoiyé de soledde Marcor 19 taríkor din endilla uggwá bodda taadad, mani militarir hañsé zaiyóre selendar óiye, ziínor mazé PDF ódde, PDF or membar 506 zon hañsé hañsé. Buijjó niya? Ítara dhoilla bodhoilla zagar mani manúic ókkol asé. Buijjó niya? Yar baade endilla hoitó sádde hoilé 80 hañsé hañsé hátiyar, 6000 hañsé hañsé dana ókkol ítara selendar óibar cómot mazé militarire gosái diyé. Yar baade endilla aró hoyek din baade aró kissú ítara riport zanaiyé de motabe Marcor 20 taríkor dino 22 zon hañsé hañsé Mog bagir membar adde PDF or membar ókkol hátiyar só endilla hókumotor hañsé dóra diyé goi hoiyóre zanaiyé. Yar baade Marcor 24 taríkor dino 27 zon hañsé hañsé mani selendar óiye, ziínor mazé niki 26 zon morotfuain, uggwá maiyafua, iíno dhoilla bodhoilla faáñti ókkolor membar ókkol asé en hoiyóre zanaiyé. Yar baade endilla 31 taríkor dino Marcor 18 zon hañsé hañsé membar ókkol ódode mani selendar óiye de asé, ziínor mazé Mog bagi adde PDF, buijjó niya? Yar baade aró dhoilla bodhoilla ítarattú hátiyar matiyar, pistol mistol, raifol, bom, dhoilla bodhoilla selendar óibar cómot mazé militari kaunsilor ítara gosái diyé hoiyóre zanaiyé. Yar baade aró ítara ziín niki militari kaunsilor hañsé zaiyóre selendar óiye de asé, ítarare mani ki nohó militari kaunsilor torfóttu estekbal gorí baade ítara mani militari kaunsilor hañsé mani selendar óiye de yíanolla buli ítarare kissú hádiya eré uddá di baade zare tar femilir hañsé endilla ahásanor sáñte, izzotor sáñte endilla foóñsai diya giyé en hoiyóre militari kaunsilor torfóttu zanaiyé. Toi yar baade ar kissú onora zainto saiba, ebbe yiántu ebbe edin na ziín niki eçé Mog bagir membar de dake dake beci bar militari kaunsilor hañsé zaiyóre dóra diyé de asé. Yiántu ebbe hailla foóror zibá niki rekod asé, Thenduettu dui zon asé Mog bagir membar, Mebongottu ekzon, baade Mraottu dui zon, Ramrittu ekzon, Guwatownottu dui zon, yar baade Punejonottu ekzon, yar baade Mongduttu ekzon. Iín bekkún Mog bagir membar ókkol militari kaunsilor hañsé zaiyóre selendar ói giyé goi de. Iín riport eçé beci lamba gorí zanaiyé de asé, añí onorare dur hoilé lamba ói zaibo goi. Hodún begairot ola Ruáingga ziín asé, ítarare kissú añí gairot dibolla hotá di, hotá hoibolla saidde. Ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé de asé, ítara e mozlum Ruáingga koumore hon zulum ar no goré. Buijjó né, Ruáingga koumore kotole am gorá óite, Ruáinggar maiyafuaindóre burai gorá, gurafuaindóre óite, hoicá gura, mani, cettáre mara, fura diya, baade dóri loi za, buijjó né? decóttu farattú baáir óibolla bóliyoré mojbur gorá, bólke ehónor thaimor mazé norainna norainna maiyafuaindóre dóri dóri Mog bagir mazé loiyar de tuáñra dekór. Toi ziín niki húduna misjid namor, muilor namor, alemor namor zalem ókkol, mastoror namor húdun, baade fára bañalor namor húdun, Mog bagi loi mili baade mozlum Rohingya koumoré zulum goródde, ar especially Rohingyar guri guri maiyafuain uddúa ehónor thaimor mazé tuáñra dóri dóri Mog bagir mazé gólodde. Na tuáñrare Allah maf goríbo, na Rohingya koume maf goríbo. Tuáñrare kuttar mot Rohingya koumottú gede ar huriyó tuáñrare Mog bagiré tálla gorá faibo saiyó. Dekónne, Mog bagi ókkol, yar baade aró oinno oinno koum ókkol Mog bagittú neeliyóre tuáñra dekór Bangladecór Marma, Tarma, dhoilla borilla dái diyóre Bangladecór hókumotor hañsé selendar ói zargói de. Yar baade Mog bagir membor ókkol endilla dái diyóre endilla kessú hókumotor hañsé zaiyóre selendar ói zargói de. Kiyólla ói zargói de? Din bodin kutta more fán morer. Yar baade Mog bagi ókkole ítarare golot estemal gorer. Ítara honó Mog koum, Buddhist koum ói baade ítara sáf gorí dekér de ki Mog bagi ókkolor bútore honó hákikot nái. Buijjó né, ítara nicá dabar mafiya ókkol, ítara nizor faida labe gorédde, honó decór maincólla gorédde no. Yar age onora fúinno, Mog bagir membor ókkol beca beci góllil de asé, Mog koum ókkol Mog bagir mazé. Toi ítara beca beci mori giyé goi, gáli ói giyé goi. Ar Moge endilla mani ki no hoó, Mog bagir mazé tarár fuain, fuziyain dibolla no sa. Yíanolla bóli Mog bagi ókkole Rohingya koum óite oinno oinno koumore beca beci mojbur gorer Arkanor mazé. Kiyólla? Mog bagittú membor ókkol nái de, ehónor thaimor mazé mesalor torfore Mog bagi 13-14 wan town kobza goijjé hoilé hodún Mog bagir membor ókkol jahannamot giyé goi. Te ehón Mongdu hoódde zaga, Busidong hoódde zaga, iínor mazé Mog bagittú sólibolla bóli óre membor nái. Buijjó né? Mog bagir membor ekzon duizon uor tokka mazé di baade, lamta lamta zeddún niki asé de asé, ín Rohingya koum ar oinno oinno koumore bazai di, endilla gorí óre sólibolla bóli óre kucíc gorer. Ar Rohingya koumor hátiyar dóri óre lorai goillé yó de Mog bagi moronottú aré Rohingya moribo en hoiyére Mogó de endilla gorí óre eri di raikké Mog bagi ókkole. Te ehónor thaimor mazé aksoriyo zodi decór bútore añára hóbora hóbori zani fari de motabe, Mongdu Busidongor mazé zaga zagar mazé tóle, sóledde hátiyar dóri baade kessú Bangladecóitta, Bangladecór ziín niki Marma, Tarma ki Tongcóngiya, Mongcóngiya koum hoódde ín adde Rohingya koumor tá sóola badde. Buijjó niya? Toi Allar rahmot óiye Rohingyar hátiyar dóriya fati ziín niki asé de asé, ítara maille ódde fakkai zukkaiyóre Rohingya koumore no mariyóre, Rohingya koum ziín niki Mog bagit góillo de asé yá. Buijjó né? Cótkara kessú, mani ki no hoó, 10 percent ore zodi bolazuri gola den hoilé, 90 percent kúci ói góillo de asé. Buijjó né? Ziín niki 10 percent bolazuri gola de asé, ítara aksoriyoto de din bodin, din bodin ítara dái dái ore Mog bagittú neeli ore zargói. Kessú bet endilla basi tái zargói de. Tohón hobolla saidde uán uá. Tuáñra ziín niki Mog bagir hemayotdar asé yá, Mog bagir mazé góli, Mog bagire sóolodde, Mog bagir hókumot sóolodde, Rohingya koumor hátiyar dóre yar házar házar cúkuriya goró goi, ítara marer, dui ítarar marer. Buijjó né? Te aziya ítarattú hondilla mani ki no hoó muckilat ói giyé goi, honó ekkán zagar mazé hámla gora foredde hoilé, zaga yíanor mazé asé de niki Mog bagir membor ki Rohingya ókkolore golai de. Tuáñra hoi faro de aksoriyot Mog bagir mazé góillo de, ere bútore bolazur, bolazur góillo de beci asó, tuáñra hoi faro. Buijjó né? Yar baade cúkuriya goró goi. Toi tuáñrare de Mog bagir hemayot goró den hoilé, ódde Allaye laánotor kuttar mot tuáñrare dibo honó din sóra de duñre. Buijjó né? Mog bagire sóola tuáñra Mog bagire taba goríbolla bóli óre kucíc goró kiyólla. E Mog bagi namor Mog terrorist ókkole mozlum Rohingya koumore sáf taba gorí félaiye, nesfo nabud gorí félaiye. Buijjó né? Gairot ano goi. Ar ziín niki begairot hola dhoilla borilla Mog bagir hókumot bono diya, Mog bagir zimmadar boni boniya, ulama appuye, folana appuye, dosana appuye gorí gorí Mog bagir hemayot goróra, félai do goi. Kuttar mot tuáñrare Allattú diya no foribó. Buijjó né? Tuáñrar ziínor hemayot goródde asé yá, e Mog Bormar wafadari, Rohingya koume wafadarir bála notija honódin no fa. Buijjó né? Tuáñra yó no faiba, sóra de duñre. Yar baade ar dhíkkattú Mog bagi namor Mog terrorist ókkole Arkanor kessú zagare kontrol goijjé hoi baade, especially Mongdu Busidongor Bangladec ade Bormar border elaka mazé beca beci mine bom ókkol boá goráiye, ziínor mazé decóitta manúic óite, Bangladecóitta óite, Mog koum óite, Murung óite, Rohingya óite, mine bomor mazé fori fori beca beci manúic ókkol tabah nuksan ókkol ódde asé. Te endilla eçé onora yar bútore fúinno de táibo, no fúnoile añí hoi no fari. Endilla uggúa Rohingya fua, zibá niki Bangladec Rohingyare fuzi kemma táke de endilla gura fua, zibá endilla mine bomor mazé théng fori baade Bangladec ade Bormar border elakar mazé e fua íbar théng ziyán asé yían tabah ói giyé hoódde endilla zana giyé. E zibá niki uggúa gura fua hoóidde asé, íbar nam óilde Muhammad Shahidul, boyos óilde 25 bosór. Toi ítar ziyán niki dhendákor théng asé dé asé, yían eriya main bumor mazé théng foronor zoriya. Toi yar baade zibá niki Cahidul hoódde asé, Cahidul Islam, sori, Muhammad Cahidul hoódde asé, e fua íba mani ki nohó, endilla mas tas saiyóre zal tal mari baade, e gorib maincór fua de hísabe nizor femili, ma baf, bái boin ziín asé eri góror mazé, ítararé fali de sirif, buijjó niya? Toi ínor babote Bangladecór mani BGB, zibá niki BGB asé dé asé, BGB r boro zibá nam óilde Muhammad Zahirul Islam, íbar torfóttun konfirm goijjé dé asé, buijjó niya? Fua íba théng duk fonor zoriya Bangladecór MSF or hospitalot foóñsai dil. Toi éçe mani ki ná haçi di hísabe mani ítar duk fonor zoriya ítare sidá Koksabazaror hospitalor mazé foóñsai diyé hoódde endilla zana giyé. Toi Mog bagi namor Mog terrorist ókkolor ziín niki midiya ókkol asé dé asé, ítara hámica Rohingya koum loiyóre sai siti ducmoni goré, onora hoi faro. Ei uggwá gura fua, íte Bangladec Rohingya refugee kempottún táki baade nizor ma baforé fali diyé eriya, buijjó né? Toi éçe nabdoijja mazé zaiyóre zehón gali óiye Mog bagi namor Mog terrorist ókkolor main bumor mazé foriyóre, toi Mog bagi ókkolor midiya ókkole ínore ki gorí diyé, fua íbaré hoódde íte hoto uggwá Mog bagir member, sori, ARSA r member en hoiyóre, dóilla bodóilla beca beci propaganda dagabazi ókkol leikké dé asé, añí dugún lamba hoibálla nosair, baçí ma hoito saddún hoilé, fua íbaré Mog bagir main bumor mazé duk fai de yían, yíanoré cúfaibálla bóliyoré, sidá ARSA r member en hoiyóre tuli diyé dé dahá zar. Lekin Bangladecór e zaga yíanor zibá niki BGB r boro asé dé asé, zibár nam hoilam dé asé Muhammad Zahirul Islam, íbaye nize baade hoiyé dé íba mani códoroinna Rohingya de yían, íte mas tas saiyóre mani fali de nizor fuzi endore endilla ariya, mani nizor bái boinain ma baforé. Yar baade ar dhíkkattú Mog bagi ókkolor gunda gorodi zibá asé dé asé, íbaye nofurar zetará zoriya Bangladecítta gorib gonda ziín niki Bangali zailla ókkol asé dé asé, beca beci duk far ocántir mazé asé hoódde endilla zana giyé. Endilla azi ekkán hóbor neeli aiccé dé, Bangladecór ziyán niki Teknafor Cáfoddiya hoódde asé, Cáfoddiyar atarafor mazé endilla aziya cónibaror din binna mas saitó giyé dé éçe 7 bazar dé tunor mazé ziyán niki e Golascór hoódde asé yá, yíanor mazé mas saitó giyé dé éçe Mog bagir kessú member ókkol ekkán but loiyóre toratori zai baade dóro gorí solaiyóre, mani ki nohó endilla ziín niki hozon Bangladecítta hoódde asé yá, 13 zon hañsé hañsé Bangladecítta endilla Bangali ókkol zetará mas saitó giyé dé asé, ítarar tinnán but só, ítararé só dóriyóre logiyé goi hoódde endilla zana giyé. Toi iín Bangladecór fanir elakar bútore saá diya, toi Mog bagi ókkolor gunda gorodi eriya, buijjó né? Toi iínor babote ítara lamba goríyoré detail tofsiror sáte leikké dé asé, añí duggúni lamba goríyoré hobálla bóliyoré nosair. Toi Mog bagi ókkolor gunda gorodi zoriya endilla riport mutafe Bangladecór BGB r eriya 18 macór mazé 400 hañsé hañsé Bangladecítta manúic ókkolóre gair kanuni Mog bagi ókkole dóriyóre logiyé goi hoódde endilla zana giyé. Ziínor mazé niki endilla 250 zon hañsé hañsé maincóre eri diyé dé asé already. Zetará last endilla 73 zon hañsé hañsé goto Februarir 6 tarikor din nela eri dil dé eriya, buzí faijjó né? Yar baade aijjó foijjonto endilla 172 zon hañsé hañsé Bangladecítta gorib gonda Bangali ókkol mas saitó gil dé Mog bagi ókkole dóriyóre logiyé goi, iínor sáte sáte 30 diyan hañsé hañsé buçó asé en hoiyóre riport zanai dé mutafe zana giyé. Toi yar baade last ot ekkán hóbor onora dekóra, Bangladecór local riport ókkol, midiya ókkolor mazé leikké dé mutafe onora foto mazé dekódde ibá uggwá ARSA r member bóli hoór. Kemp 6 hoódde, kemp 6 mazé Bangladecór 14 lomboror ziín niki APBN force ókkol asé, ítarar torfóttu uggwá operation solaiyé dé éçe morot fua ibáre dóijje hoódde zana giyé. Toi morot fua ibá mani ki nohó dhoilla bodhoilla crime ókkol goré dé Bangladecór mazé ARSA namor member ókkolor ziín niki manúic ókkolóre zane mara, kidnap gora, bola zuri tiya foicá usul gora, aró dhoilla bodhoilla bout kisimor crime ókkolor mazé mani camel asé hoódde yían loi bazaiyóre ítaré dóijje hoódde endilla zana giyé. Iínor babote lamba goríyoré leikké dé asé bái, iín loi dur hoibálla nosair. Toi sóiyi óit fare, goldi óit fare, ze honó kissú óit fare. Toi Bangladecór hókumotor member ókkol onora dekór, eçé dóijje de ítare. Toi háir, baki Allahu alam, dur eriya no. Assalamu alaikum.